Susasonni jorao bo tabukbo hani bwsarok nwngjaknai twi kaham khe ma nwngya kho, lengpraui totra rani ma tonglai kho. Obo haino mangpli kasui phaikha Sabroom bwkhakste bai khopjak Powangbari RD block ni Powangbari ADC village o. Thangnai sal 13 romwi Nirjola Kanalbari amchaio chwng pherangni tei nwngjaknai twini sempanliya tong koso tongnai amchaini lukurok haini bai jolijagwi pha sal phungni dam 4ta ma jorao Kanalbari amchaio tong koso tongnai lukurok Powangbari ni simi Monu hati thangmani lahar kasul laikha. Koktwma saimankha amchaio wngya phano nukhung khung 45 ni bororok tongo. Waini waino amchaini ponchayat ni adongrokno bo samung tangnairokno bo sakha, phiyaba mungsa yapri naharya. Block ni BDO ni thani bo waini waino jwngjalno sakha, phiya bobo haino yapri naharya. Yagulo koktwma thumnairok block ni BDO bai kwrwngwi kok salaikhe saimankha BDO no lukurok kok swijamung yapharmani ulo BDO bo waitham koktun swikha DWS no, phiyaba DWS ni bwkhaktwi bo mungsa phirokmung kaham phaiya. Haini bagwino phasalo tong kosong tongnai lukurok jolijagwi lahar kasul laikha. Yagulo BDO phungni dam 11 tama jorao tong kosong tongnai lukurokno twi rinani yapri naharma bai paithago lahar kasumani rosaui nahalaikha. মিডিয়ার আজকে সাথে দেখা খুবই আনন্দিত। আমরা সমস্যা হলো জল, কারেন্ট। তো আজকে দিন সহ 13 দিন জল পাচ্ছি না। কারেন্ট তো নাই, ঠিক আছে, কারেন্ট না থাকলে তো জল কোনান তো আইবা। তো এই যে পাম্প ওয়াটার জিজ্ঞেস, পাম্প ওয়াটার তো দিতাম না, দিলে মানে বেতন লেহান না। প্রায় 1 বছর চলতেছে কাগজপত্র দিয়ে। ব্লকে জমা দিয়েছি, ব্লকে তো পাঠাইছি কিনা আমরা জানি না, যার যার দপ্তর তার তার জানেন। তো এই যে রাস্তা অবরোধ করবে পরে দেখা যায় যে মানুষ কি লেগে করছি, কি লেগে করছি। আমরা তো নিজে ভাত না খাইলেও তো জল তো খাওয়ান লাগে, ঠিক না? তো দেখা যাক, আজকে বিডিও সাহেব দেখা যাক নাই, ওই এখানে কোনো উপস্থিত নাই, কোনো নেতৃত্ব নাই। আমরা নিজেই নিজেই অভিজ্ঞতা নিয়ে আজকে অবরোধ রাস্তা করছি। তো এখন পর্যন্ত কি আইছে কেউ আধিকারিকরা? না, কেউ আইও না আজকে পর্যন্ত, অখন পর্যন্ত কেউ নাই। শুধু পুলিশ প্রশাসন আইছে, এই দুই। জল দেয় না, বেতন টেতন চলে না বলে এলাকা না হইতে জল দেয় না। 1 বছর মতো হয়েছে। 1 বছর কাছাকাছি, প্রায় 1 বছর মতো। যে অপারেটর তার বেতন নাই দেখাতে জল দেয় না নাকি? এলাকা জল দেয় না। এলাকা জল দেয় না। জল দেয় না, বেতন টেতন চলে না বলে এলাকা না হইতে জল দেয় না। 1 বছর মতো হয়েছে। 1 বছর কাছাকাছি, প্রায় 1 বছর মতো। যে অপারেটর তার বেতন নাই দেখাতে জল দেয় না নাকি? এলাকা জল দেয় না। এলাকা জল দেয় না। এই গ্রামের নাম কি? কানালবাড়ি। কি কারণে আপনারা পথ অবরোধ করছেন? জল, কারেন্ট, রাস্তাঘাট খারাপ। এই কতদিন ধরে জল নাই এই জায়গাতে? আজকে 13 দিন। প্রশাসনের কেউরে জানাইছেন আপনারা? হ্যাঁ, পঞ্চায়েতে জানাইছি। তো জানানোর পরে কিতা কইছে? জানানোর পরে কিছু কয় না স্যার। এর লাগে আমরা আজকে আবরোধ করছি। জল নাই, বাড়িতে এক ফোঁটা জল নাই, জলের লাগা সমস্যা, জল কষ্ট। কোনান তো আমরা জল খামু? সাপ্লাই জল যদি না দিয়ে আমরা কোনান জল খামু? সরাতে জল খাই আমরা যদি যে কোনো রোগ হয়। কত পরিবার আছে এখানে? 85 পরিবার। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akhosong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 8575827871.